playlist llamada España. En esta ocasión te mostraré cómo llegar a la hermosa ciudad de Toledo en transporte público desde la bella ciudad de Madrid. Así que, sin más preámbulo, vamos a conocerla. El paso número uno es llegar a Tocha. Sin importar de dónde vengas, puedes llegar tomando el metro y bajando en la estación con el mismo nombre. Sales de la estación Cruzas la avenida y unos pasos más adelante encontrarás la puerta a Atocha Almudena Grandes. Una vez que entres a la estación, tienes que tomar el elevador. Bajas, caminas al fondo a la izquierda o pregunta al personal de seguridad para encontrar las oficinas de Renfe. Y no es la única opción, también puedes comprar tus boletos por internet. Pero en mi caso preferí hacerlo directamente en taquilla porque no sabía con exactitud el horario en que podría tomarlo. Y hay varias compañías donde puedes adquirir tu boleto, pero yo elegí Renfe porque tiene buen precio y me atendieron súper amables. Y lo único que necesitas para comprar un boleto es una identificación oficial, así que no lo olvides. Es como una tipo plaza comercial. Aquí pueden adquirir comida, café. También tienen pequeñas tiendas como el Oxxo para adquirir bebidas. Galletas, sándwiches. En pantallas para ver las salidas de los cruces. El costo del boleto fue de 11 euros con 10, aproximadamente 245 pesos mexicanos. Después tienes que buscar los filtros de seguridad. Y al igual que cuando viajas en avión, tienes que buscar tu puerta de abordaje que viene en el boleto y el horario en el que sale. El cierre del acceso es dos minutos antes de la salida. Una vez que vas a abordar, tienes que buscar tu número de coche, ya que en ese coche viene el número de asiento que elegiste. Una vez a bordo, he notado que los asientos que maneja este tren, considero yo, son amplios. Pero vaya, eso varía según cuánto midas tú. Yo mido un metro con sesenta y he tenido espacio de sobra. También percibo que son bastante cómodos. Tienen reposapiés y a un costado cuentan con conectores de carga. Y en la parte superior está el compartimiento para maletas. El tiempo de viaje en este trayecto fue aproximadamente de 40 minutos. Esta es la hermosa estación de Toledo Castilla La Mancha y si prestas atención, en cada detalle podrás encontrar una interesante historia. Simplemente ve su estilo, es neomudejar y fue declarado bien del interés cultural. Una vez que salgas de la estación, si quieres llegar al centro, tienes que caminar en el sentido que van los carros. Todo derecho, todo derecho, sin cambiarte de cera. Y si seguiste mis instrucciones correctamente, más adelante encontrarás esta preciosa vista. Y sí o sí, te tienes que sacar como 50 fotos ahí. O cual 50, unas 10.000 fotos, claro que sí. Después vas a encontrarte con una rotonda, tienes que girar hacia la izquierda y caminar todo derecho hasta esta cuevita que se ve ahí. Aquí vas a subir las escaleras. Estas escaleras te subirán por la parte más alta del atractivo principal de todo Toledo. La verdad, tengo que compartirte que mi viaje a Toledo ha sido mágico. Cuando aún estás en las escaleras ya tienes unas vistas increíbles y al bajar de esas escaleras había unos chicos cantando que sin duda dieron ese plus a mi visita. Y se me ha olvidado mencionar pero desde que llegas a Toledo, el aroma del ambiente es exquisito. De verdad que disfruté respirar ahí. Tiene un aroma muy particular, como una clase de incienso sabroso y fresco al respirar. La seguridad de Toledo no la puedo abordar con detalle porque no vivo ahí, pero sí puedo decirte que como mexicana me sentí tan segura y sin miedo a sacar mi celular y que me lo quiten, que pude grabar con tanta tranquilidad y alegría en este lugar. En tu recorrido podrás encontrar muchos restaurantes locales y cadenas de comida rápida. También aquí son productores de mazapán, acero, vinos y aceite de oliva, pero sin duda es un lugar famoso por su artesanía en metales como espadas, joya y desmaquinado. fin llegamos a Toledo está súper bonito tradicional es un pueblo que me está gustando mucho me está gustando muy bonito súper tradicional y súper coqueto Hemos llegado al final del video. Quiero darte gracias por compartirme unos minutos de tu valioso tiempo para ver este sencillo trabajo. Espero que te haya sido útil. Si te gustó por favor suscríbete al canal, dale like y regálame un comentario, aunque sea un emoji, eso me ayudaría muchísimo con el algoritmo de YouTube. Y hoy quiero compartirte que todos estos videos que ves, ¿algún día fueron un sueño para mí? Fue un sueño ver estos atardeceres, visitar este país, maravillarme de esta cultura española rodeada de mi familia. Siempre he amado mi país, incluso el municipio donde vivo. Pero sí tenía la ilusión de vivir esto ahora que tengo la bendición de compartirte. Y quiero que sepas que yo también deseo que tú vivas tus sueños. Y mi única recomendación es que siempre involucres a Jesucristo en cada cosa que hagas, en cada paso, en cada decisión. Consúltalo incluso cuando aún estás planeando tus metas. La misma oportunidad que Dios me concedió a mí, la misma oportunidad tienes tú, porque a ti y a mí nos ama por igual. Y puede que tus sueños sean de distinta índole o tamaño de los míos, pero aún así, para un Dios tan glorioso como Yahvé, nada es demasiado grande. Así que trabaja como si todo dependiera de ti y confía como si todo dependiera de Dios. Y sin importar cuál sea tu situación ahora mismo, confía en que hay cosas que ya tienen tu nombre grabado con letras de oro. Pero la única llave que abre este cofre lleno de tesoros es Dios y no hay más. Y si aún no conoces a Dios, no tengas miedo. Solo acércate con un corazón sincero y háblale en la intimidad de tu habitación. Háblale como lo harías con cualquiera de tus amigos, pero sobre todo Ten confianza de que aunque no lo veas, Él es más real que todo lo que puedas tocar. Ten por seguro que su corazón se conmoverá al ver este actuar en ti, porque Dios es un Dios real y viviente. Así que ánimo, que tus mejores días aún están por venir. Y si necesitas una oración, solo házmelo saber. Déjame tu nombre completo y con gusto yo la haré. Te mando muchos besitos. Bye.